Naka lebitso ke Kgetsi Nyofane Rapita ke hlamane Maputswe ke mpa ke le tlasa bodisa ba badisa bana ba matla haholo e leng Ntate Kgetsi le baetapele bana ba ka ba pelaka mme ke leboha Modimo haholo ka bona. Jwale ke tle ke qale pele ke hlomphe ka lehodimong ke re Modimo Ntate, Modimo Mora, Modimo moya o halalelang, ke tle ke hlomphe. Jwale ke tle ke re ke le hlomphile kaofela setjhaba sa heso. Ke tle lengolong la letsatsi la kajeno lona re tla le thola ka ho Isaiah kgaolo ke ya 59. Isaiah chapter 59 re tle re qale temaneng ya pele re ne re theohele re tle re fihlelle bo temaneng ya boraro ha e se ho ya bone. Jwale setho sa ditaba sona se qala se re melato ya setjhaba. Se re melato ya setjhaba e re lona lengolo ha le fumanehile le re letsoho la ka ha le lekgutshwanyane ho ka le ama ditsebe tsa ka ha di a thibana hore di ka le utlwa empa ke melato le dihlolo tsa lona tse etsang hore ke tle ke se ka le utlwa e ka sitela le hona ho le araba matsoho a lona a kgenathetse le yona menwana ya lona melomo ya lona e bolela tsa leshano maleme a lona a bolela tsa bolotsana. Haleluya. E se le tjho jwalo le ntse la Modimo ka mehla le ka matsatsi ha ntse re re ntata rona ya mahodimong lebitso la hao le kgethehe hono ha o bolele hore Modimo o sitwa ho utlwa empa